Assalamualaikum, Waalaikumsalam Simput. warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar, Po Reni? Sehat, Cing? Hah, sehat? Alhamdulillah sehat, Cing. Sehat Ini ya. teman-teman semua gimana nih, teman-teman semua? Alhamdulillah. Bang Azhar sehat, Bang Azhar. Bang Azhar gimana kabarnya, Bang Azhar? Sehat? Sehat, mudah-mudahan sehat ya, amin. Po Reni, Amin. Ya, ceria banget sore ini. Iya, ini kita perasaan mere-mere begini. Nah iya, bisa Cing begitu pas ya. mere. Hah? Ah, Tapi aneh bukan mere nih, Cing. Iya. Apaan coba warnanya aneh nih? Apaan tuh? Apaan coba, Cing? Tuh lihat dulu ya. Menurut Cing. Ah, elah. Nah, merah Apaan? Bukan. Pink juga Nah. bukan. Ungu nggak dapet. Apaan coba? Apaan tuh Nah. namanya? Namanya fuchsia. Fuchsia. Tuh, kata Bang Azhar jilbabnya cakep. Iya, Itu namanya Azhar bisa aja. fuchsia. Bukan Iya, elah bisa. cakep, orangnya cakep, Bang. Kalau orangnya cakep, pakai apa aja? Cakep ya. Oh, Iya. iya kali. Namanya fuchsia, Bang. Fuchsia. Fuchsia. Dibilang Nah, juga. pink panta. Pink panta. Pink panta. Gitu. Biar ceria nih, Bang. Ini COVID kagak selesai-selesai kan. Kita kudu tetap ceria ya gak sih, Bang? Kita ngomongin COVID Bang kok Azhar. Ribet urusannya. Iya. Ngomongin apa yang kita bisa lakuin sekarang. Iya, Bo? Benar. Lah tadi aneh apa namanya? Lihat statusnya Encing Kos lagi di Cilember. Amprah imprih bae sih Encing nih mah. Lo ngomongin gue aja gitu. Biasa. Kagak kayak aneh, nunclok bae di mari. Cara keluarga Nunclok ya. bae. Keluarga. Iya. Pembukaan pengajian rutin setiap minggu, per 2 minggu. Masya Allah, Iya. cakep banget. Kan di Ampun, sono. buat Kalau manfaat pembukaan ya. ngerame karena di puncak bukanya. Pas ngaji, Iya. lu lagi yang datang. Biasa dah. Yang namanya belajar, godaannya berat kok. Apalagi ngaji. Iya, benar. Nah, Benar. sama hanya pembahasan kita nih, yang sekarang nih. Agak berat-berat gimana rasanya kita mau bahas ini. Iya, Bo? Lanjutan sama yang kemarin ya. Lanjutan. Lanjutan sama yang kemarin kita. Banyak yang WA, Cing, aneh mah. Kemarin. Kok bisa Soal utang-utangan. Bisa ada berlanjut begitu kok? Gimana ceritanya tuh? Iya, kayaknya mah kemarin tuh kayaknya belum puas gitu, kayaknya banyak kan. Kemarin kan bicarainnya kan masalah nagih ya. Ya. Nah, yang gimana cara bayarnya belum, ya kan Ya. banyak juga yang nanya. Heeh. Ada lagi yang nanya, Po, gimana sih kalau utang sama keluarga, terutama buat laki bini nih gimana? Ya, ya. Nah, gitu. Gimana tuh caranya? Nah, kan soal-soal rada-rada sensi nih soal utang-utangan kencing ya. Gitu. Oh, sensitif banget. Gue juga agak ngeri-ngeri sedep Iya. membahasnya nih. Bukan berarti kita nggak pernah nunggak ya istilahnya ya, ngemplang ya. Ya, iya, Bukan, kita bukan juga berarti pernah kita nunggang orangnya juga, kita kan lurus manusia. aja. Kita juga Benar. pernah ngemplang. Iya. Iya, tuh. No, ada Bang Hans Hanapi. Hanapi. Assalamualaikum Coaching Lutfi, Bang Pok Reni. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Belum nanyain. Bang Hanapi, kemarin udah nyampe belum tuh tasnya? Diam-diam baik. Yang Pok Tia udah nyampe. Alhamdulillah nyampe. Kalau belum ntar aneh panggilin Empo Yuli Toska tuh gimana kemarin. Gitu. Ntar kabarin aneh ya Bang Hanapi ya kalau udah nyampe. Nah, itu ada Coach Alfred. Teman saya. Assalamualaikum. Dia tuh seorang coach, tugasnya di puskesmas. Cakep. Pok. Sekarang dia lagi latihan nurun badannya tuh. Dia berlatih setiap hari supaya badannya turun dan stabil timbangannya. Tiap hari Oh, nimbang cakep. si Bang Alfred tuh. Cakep. Sorry Bang, Cakep. kita pantau terus Bang, status ente Bang. Oke, Pok. Nah, udah Bang. Alhamdulillah udah nyampe kata Bang Hanapi. Alhamdulillah dah. Oh, gitu ya. Udah nyampe, diem-diem baik ya. Mudah-mudahan manfaat ya Bang Hanapi. Bang Hanapi itu dia punya bisnis kuliner namanya empempek. Wah, ntar kapan-kapan kita sambangin tuh. Kudu. Nah, ciri Kudu. katanya enak tuh. Katanya dia, cuman kita kan belum nyobain. Ah, hoak. Belum ngerasain tuh Hoak, hoak. namanya. Iya. Oh, hoak. Di Katanya, ya kan? Di foto W A-nya ada gambar empek-empek. Bilang, ah, Nah. itu gampang doang. Kita belum ngerasain, kita cobain. Kalau Kalau cuman gambar sama katanya, hoak, ya nggak sih? Hoak, hoak. Kan Kudu buktinya pakai data biar fakta data. Gitu. Ngomongin soal bisnis pakai data, ya nggak, Po? Pakai rasa. Benar. Ya kan? Ngomong doang waktu, Oh, siap ada dikirim katanya gitu. Wah, cakep. Dah. Bang Nafi, Oke dah, makasih Cing. Teman aneh di Yes Al Makasih. Teman aneh di Yes Al Dia jiwa sosialnya tinggi banget. Wah, Tinggi banget. alhamdulillah. Nah, aneh demen tuh kayak Bang Hanafi. Kerja, kerja, sosial nih, waduh. Pagi, siang, malam, bareng sama dia tuh. Wah, pokoknya kalau sosial, sosial nih, jangan diraguin deh, Bang Hanafi. Mantap banget. Oh, Cakep dah teman-teman kita, alhamdulillah ya. Dan siapa gitu? Ada, Gimana nih? Ada Jeng, siapa tuh? Ada siapa lagi? Ada siapa lagi nah? Siapa lagi tuh? Coba dilongokin, Pok. Kali aja kita kenal gitu. Longokin nah. Iya, longokin deh. Iya. Nah. Iya, bagaimana ini caranya ya ngelongokinnya? Iya. Lah, Bang Hanafi udah. Udah. Kagak kelihatan ini aneh juga ya. Marvi. Jeng Marvi, Bu. Namanya Jeng Marvi. Pasti perempuan. Jeng Marvi. Perempuan tuh, Po. Oh, pakai jeng. Iya, perempuan. Mana dia no? Nah. Jeng Marvi, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat Terima kasih aja udah mau lihat gua. Mudah-mudahan dapat ilmunya deh sedikit, walaupun sedikit ya, Po ya. Iya, kita sedikit sambil santai-santai kita ngomong kosong kata juga ada, ya nggak? Ada kita bagi-bagi ilmu juga ada, ya kan, Cing ya? Banyak Kita kalau gitu ya, hari Cing. Minggu sore, Po, jangan serius-serius. Kita kalem-kalem aja dah, ngomongin yang slow-slow aja, tapi kita bisa jalanin. Jangan cuma ngomong doang sebakul. Ngomong pinter, jalaninnya ngesot kan gitu. Udah kayak suster, Suster ngesot. ya nggak, Nah, Cing? oh, ya. Iya. Ya. Sebelum kita masuk ke ini ya, ke materi Pore ini ya, gue boleh cerita nggak, Po? Iya. Ini cerita Boleh lah. Cerita apaan? Tentang ini ya, tentang materi yang mau Pore dibahas. Apaan? Cerita nih, Po. Kita ambil apa ya? Kita ambil hikmahnya. Tentang hutang piutang. Ada orang tua. Ini kisahnya gue nggak tahu kapan. Yang pasti udah lama lah. Gitu loh. Yang gue tangkap ada hikmahnya di situ. Ada orang tua yang sangat miskin, dia pinjam uang dengan pengusaha lah, pengusaha atau penguasa lah. Kalau istilah dulu tuh centeng lah ya, yang duitnya banyak, juragan lah. Centeng, iya, Oh, juragan. juragan, ya. Lah ya. Iya. Karena memang orang yang miskin, miskin banget, makan aja susah, gitu loh. Iya. Siap ditagih, nggak bisa. Ditagih, nggak bisa. Ditagih, duitnya belum kelihatan. Karena emang miskin, kan gitu loh. Makanya dia pinjam duit. Kalau dia kaya, pinjam duit kan gitu, Pak. Iya, beneran. Malah minjemin duit kalau kaya mah. Ya, iya. Iya nggak, Nah, Cing? singkat cerita, di sore hari, datang tuh si juragan tuh. Datang, nagih duit. Yang namanya juragan kan gitu, Pok. Gitu. Duitnya banyak, jagoannya banyak, nagih pakai Tatang petenteng. Ya, belagu dah gitu. Iya, Nah. tatang petenteng. Iya. Ini orang tuanya udah ketakutan, Pok. Assalamualaikum. Wah, nagih duit, nagih utang nih. Singkat cerita, itu didobrak pintunya. Wah, didobrak, langsung diinjek tuh, ditendang ke orang tua. Astagfirullahaladzim. Ditendang, di kalau apa ya, diinjek lah sampai kepalanya diinjek. Pada saat diinjak, itu azan, Pok. Azan. Masya Apa, Allah. azan, dan dia berdoa. Doa, ya Rob, saya nggak redo, saya diginiin. Dia berdoa, kita nggak tahu tuh doanya apa. Udah. Orang tuanya, orang tua udah kesakitan, pergi lah tuh, oh, si juragannya. Singkat cerita, si juragan sakit, Pok. Kakinya sakit. Kakinya sakit. Iya. Minggu nggak baik, 2 minggu nggak baik, 3 minggu nggak baik-baik. Ujung-ujungnya itu kaki mesti diamputasi. Ya Allah. Sampai begono ya, Cing? Sampai begitu, sampai Serem banget. Udah kayak sinetron aja. Ini kalau di sinetron yang itu tuh pasti judulnya penagih Ini hutang yang di TV sebelah. Amputasi kakinya kan gitu. Nah, ini kan ada orang yang zolim dan ada orang yang dizolimi gitu loh. Kita nggak tahu doanya itu orang apaan. Yang pasti Iya, benar. yang ceritanya itu kakinya sakit, nggak baik-baik, harus diamputasi. Kiri ame kanan tuh kakinya diamputasi. Dipotong tuh kakinya. Ya ampun. Kita nggak tahu tuh doa orang tua itu apaan. Yang pasti orang tua itu kan dizolimi. Iya, benar, Dalam itu. Sebuah tafsir yang dibaca tuh, Bu, ya. Kalau orang nagih hutang nih ya, pakai kekerasan, pakai betenteng-betenteng, pakai bawa pasukan, pasukan apa namanya, Bu, ya? Pasukan-pasukan Jenderal Kancil sama pasukannya dah begitu. Iya, yang namanya jagoan, betenteng kan. Biasanya kan kalau jagoan tuh yang galak kan anak buahnya, Bu, ya. Iya, benar. Kalau ada orang nagih pakai kekerasan, itu dia sama aja masuk di zaman jahiliyah, Bu. Tuh. Ya Allah. 1400 tahun yang lalu tuh. Sekarang masih ada, Bu? Banyak kali ya? Lah, banyak yang kayak gitu. Ya Allah. Artinya apa? Ini hal yang simple, hal yang kalau di hadis itu yang anda baca dari Ibnu Mas'ud, Nabi bersabda bahwa utang itu adalah sedekah, Bu. Nah, lo. Iya, makanya. Utang itu sedekah. Berarti kalau gue tafsirin nih, versinya gue nih, Pok. Kualitas keimanan kita dilihat dari itu. Salah satunya kita memberi hutang dan menagih hutang. Itu mah bahasan kita yang kemarin ya, Cing, ya. Kudu Kemarin gitu kita loh. Kalem, ya. Ini ada yang banyak yang datang nih, alhamdulillah nih, Cing. Ada Betawi Kemang. Oh iya, tuh. Ada siapa nih, Bang Indra Munik ya. Ada RTSR, ada Ani nih. Assalamualaikum, Po, katanya. Waalaikumsalam. Ada M Lutfi 321. Dah. Tapi itu gue. Assalamualaikum. Ya, Bu. Siapa nong gitu. Alhamdulillah dah kita. Iya. Ya, jadi, Pok, Nah, begitu emang benar ya. Kualitas keimanan kita kalau pengen kita uji, itu aja, kasih pinjaman tuh sama orang. Urusan soal utang-utangan ya, Cing, ya, itu ya. Muamalah aja, Benar, ya. Itu udah. Itu yang nagih utang, Cing. Iya nggak, Cing? Tapi yang bayar utang juga sama ya, Cing. Kalau dia emang punya duit tapi kagak niat bayar juga, itu kualitas imannya juga perlu kita pertanyakan juga, Cing. Ya, Gitu emang. ya, Cing. Kira-kira gitu. Anu juga sadar juga, Pok, gitu loh. Anu juga pernah ngalamin kayak gitu juga, ngasih. Iya. Kalau lupa mah itu istilahnya kita sering lah ya, Cing, ya. Kita lupa Lupa bayar. besar. Makanya kemarin kan kita kudu Biasa, iya. kewajiban ngingetin ya. Tapi kalau udah punya, udah duitnya masih banyak, inget sama utangnya. Nah, ini yang istilahnya kita agak jangan sampai dah kita kayak begitu ya, Cing, ya, gitu kan, gitu. Itu bahasan kemarin tuh ya, Cing, ya, kita ya, Cing. Tapi juga ada juga nih, Po, yang ya sebuah organisasi lah ya. Gue nggak sebutin namanya. Biasa yang namanya lembaga pendidikan, Po, ya, sekarang ini kan. Antara, nah, ya gimana lah, banyak yang apa namanya, belum bayaran ya. Gitu ya, Bingung Pak? gitu ya, Cing, ya? Iya. Iya. Dia mau bayar. Mau nagih, bingung gitu ya. Bingung. Kita juga orang tua murid juga bingung mau bayar gimana, gitu ya, Cing, ya? Iya. Gitu serba bingung nih dua-dua ya. Itu gimana caranya tuh? Kan dia bicara soal Iya. bicara soal organisasi yang memang Yaitu ya dari situ. Kan udah ada akad, Cing, dia depannya, Cing, kita bayar, Nah, Cing. Akadnya itu, akadnya. Akadnya utang, akadnya bayar, ya, akad bayar jasa, ya, akad bayar jasa. Nah, Gitu. itu banyak tuh yang memang bingung bayar, ya, Cing, bayar, ya. Ya, ntar-ntar aja deh. Kan masih COVID, kan masih di rumah belajarnya. Ntar kalau udah sekolahan, udah bayar sekolahan baru gue bayar deh lah. Gimana urusannya? Nah, kayak gitu gimana itu? Ya, kayak gitu ya. Iya, ntar kita iya itu ada yang masuk juga ke kita, Cing, yang kayak begitu. Soalnya ini kita juga begitu. Kita jadi orang tua murid kita juga bingung gitu ya. Tapi pihak sekolah juga pasti kita rasa juga pada bingung, Cing, ini soal utang-utang. Tapi kan kita udah akad nih, Cing, ya. Namanya kita orang tua, kalau istilah syariah namanya kita akad ijaroh tuh, Cing. Ibarat kata, kita itu jasa kita pada guru-guru di sekolah gitu ya, buat ngajarin anak kita ya kan. Biar kata bagaimana itu kan akad di awal dulu kita udah namanya bayar nyerahin anak kita kan gitu ya, Cing, ya. Cuman kan qadarullah nih yang namanya COVID ya, Cing, ya. Ya, tapi kan ya kita sama-sama ini dah, sama-sama dua-duanya kita sama-sama ya pahamin dah gitu ya. Di satu sisi sekolah kudu pahamin kita istilahnya apa, ntar kita ada diskusi musyawarah gimana, apa pengurangan apa gimana, atau kita nanti relaksasi atau gimana, tapi dari pihak kitanya juga kudu punya tanggung jawab, Cing. Nah, itu utang kita kalau emang ada duitnya, biar kata seberapa juga kita cicil. Kalau kayak aneh gitu juga. Kita akhirnya alhamdulillah tuh, Cing. Aneh juga ibarat kata bukan punya duit semuanya kita bayar semua juga kagak nih pas COVID. Jangan. Nah, kita datang. Ya, Nah, kan paro-paro. kita datang ke sekolah gitu. Kita paro-paroin. Boleh, Cing, dicicil berapa kali kita sampai 6 bulan ke depan. Nah, kan alhamdulillah ya, Cing. Rumah-rumahnya, Itu udah Pak, musyawarah. kalau lihat foto muka lu, Pok. Foto muka orang kaya, Pok, gitu loh. Perasaan duitnya Udah, banyak. Alhamdulillah. Potongan muka orang kaya. Potongan doang, Pok. Yang gua apa potongan doang? Potongan, Nah, potongan jangan muka orang kaya gitu loh. Iya. Jadi, Nah, kita tanya kan gitu. kudu. Iya, potongan orang kaya kita juga kudu merasa kaya, Cing. Jadi bayar utang kita. Gitu, Cing. Biar kita kan begitu, Cing. Kita ada teman apa? Kos Winarti. Assalamualaikum. Kok Winarti, Assalamualaikum. ada Nah. Bang Fendi juga ada tuh. Ada. Nah. Mahfud, gue lagi nungguin kopinya nggak nyampe-nyampe. Nah, kadang yang utang lebih galak kalau ditagih sama utang ke kita, katanya Bang Lutfi nih. Lah emang betul. Jadi itu banyak tuh kasus begitu. Makanya kemarin ya yang kita bahas kemarin ya, kalau kita nagih orang yang kayak gitu perlu kita juga kudu kuat doa ya, Cing, ya. Kita kudu kuat doa, kita juga kudu sabar juga, tapi kewajiban kita tetap ngingetin gitu ya, tetap ngingetin kalau itu masih akad utang gitu, Bang Lutfi. Jadi memang ini soal ngomong utang, kita nggak tahu lagi utang. Kalau kita ngasih utang, ya udah, jangan dimasukin ke hati, kok taruh di tangan aja, lewat aja. Iya, pokoknya yang penting kewajiban kita apaan dah gitu ya, Cing, ya. Ibarat kata Jadi, gitu ya, ya, Cing. kalau nggak usah nagih, nagih aja gitu loh. Ingetin, ingetin Tagih, aja. tetep tagih. Terus kita Kasihan bantu jadwal kemarin ya, Cing. Ntar Kasihan kalau misalnya juga. Penonton lupa, ntar kita lihat di video lain. Nah, ini soal utang lagi hari ini banyak lagi nih, Cing, yang datang ke aneh nih kemarin nanya yang soal utang sama apa namanya, gimana caranya bayar. Ini lucu nih, ada yang begini nih bahkan nih, Cing. Katanya Mpok Coach, aneh pengen dibahas dah besok. Gimana caranya bayar utang cepet gitu katanya. Ngelunasin utang biar cepet bagaimana? Bagaimana, Pok gitu. Terus ama abis kita ngelunasin utang, duit kita datangnya cepet juga gitu katanya begitu. Gimana caranya tuh besok dibayar gitu, gitu Cing. Itu yang pertama. Lah kalau kita bahas begini bagaimana, Cing? Biar lunasnya cepet. Sebenarnya cuma satu kata ya, Cing, ya. Utang biar lunas cepet ya, Cing, ya. Kita waktu itu udah pernah ngomongin perasaan di video-video sebelumnya. Dibayar, Cing. Gimana cara ngelunasin utang yang cepet nih? Dibayar, Ntar ya. dibayar gitu kan ya. Nah. Kalau soal lah bagaimana bayarnya? Nah, ini itu soalnya. lagi seret. Nah, itu ntar persoalan lain begitu kan, Nah. ya kan. Tapi Nah, cara kalau cepatnya ngelunasin kita bayar dulu, niat dulu, Cing, niat bayar, habis itu kita bayar begitu. Ya, ibarat Cuman kata kalau anehnya begini nih, Cing. Anehnya begini, orang mau cepet-cepet baik, habis utang cepet dibayar, udah gitu dapet rezeki cepet-cepet baik, iyalah, cepet-cepet baik kayak masak mie instan. Gitu ya, Cing, ya? Zaman mie instan gitu, Cing. Begitu. Ya, yang buru-buru dah, kita pakai strategi dulu. Nah, ada lagi nih dari Bang Pendi ini katanya, "Pok, walaupun belum tentu dibayar, tapi kita tetap ingat buat nagih ya, Pok." Wah, iya. Kalau kita masih utangnya itu kita akadnya utang, Bang Pendi, tetap kita tagih, jadwalin tuh. Terus kita bilang, ntar kita tetap misalnya mau ditagihin berapa per bulan tanggal 1, tanggal 5. Kita mau tetap nagihin dengan cara yang baik, pakai surat. Kalau kita kantor nih, kalau kita punya kantor, kita pakai surat kantor kita. Jadi penagihan dengan cara yang baik, gitu. Iya. Ngapain tetap itu kewajiban kita nagih, sampai kapanpun. Sampai ada batas kagak, Pok? Sampai batas kita mau nyedekahin, apa mau serahin ke Allah. Dah gitu dah. Nah. Batasnya. Begitu. Gitu tuh. Cakep tuh. Tuh. Nah. Jadi nah, itu yang salah. Ya, gimana, Cing? Ya, jadi memang kembali lagi ke kualitas keimanan kita, Pok, ujung-ujungnya. Ya, sama-sama niat baik ya. Niat baik. Jadi kalau yang hadis tadi, utang itulah sedekah. Di mana sedekahnya? Kan gitu. Ya pertama, kita bantu orang yang lagi butuhin, dapat pahala. Dapat pahalanya. Kita mudahin orang ya. Mudahin, mudahin orang ya kan. Terus ntar kita juga dimudahin juga, terus, Cing, apa namanya? Akhirat. Pada saat nagih, kita longgarin lagi, pahala lagi. Jatuh tempo. Lagi kita dilonggarin. Dilonggarin, pahala lagi, pahalamu. Benar, Cing. Pengen orang ya. Iya, Cing. Emang nah, betul, begitu yang aneh pelajarin juga begitu. Begitu. Nah, apakah kita berdua pernah ngalamin kayak gitu? Nah, ini makanya kita sama-sama gitu loh ya. Bukan kita berdua nih paling hebat nih, paling kuat ya mah. Bukan lah kita dulu kan jagonya jagonya kena utang. Ah, ini ada yang tanya lagi nih. Katanya adik aneh nih yang di Lampung pakai niat dan doa kalau kusuk, kalau mau bayar utang cepet, bener ada doanya juga, sama cek tuh asetnya, kalau ada aset mah jual baik gitu kan. Pokoknya mendingan kita kagak usah punya aset buat gaya dah, mendingan daripada punya utang gitu. Terus ada nih Kos Alfred nanya nih, aneh bilang nih, aneh udah kapok ngutang, pusing bayarnya lah, bener gitu ya. Kalau emang kagak butuh-butuh banget kagak usah ngutang lah, bikin yang baik ya kita ya, tidur kagak tenang gitu ya kan, berarti itu. Nah, terus ada lagi nih, katanya Potia nih. Oh, jujur nih, kita kebetulan pernah bantuin temen nih. Nggak banyak sih, cuma udah 1 tahun kagak dibayar-bayar, sampai capek nagihnya. Lama-lama gue ikhlasin aja deh. Kalau udah gini kita serahin aja sama Allah deh, Pak. Iya, tapi kudu diniatin, Potia. Kudu diniatin, kudu diakatin sama dia. Biar dia inget, jangan tahu-tahu, ntar jangan-jangan dia lupa lagi gitu. Kalau emang udah diniatin kayak begitu, ya akatin, aneh ikhlasin dah. Nah, itu baru abis itu kita udah juga kagak usah yang lucu gini, Pok. Yang lucu gini, Pok. Itu udah ikhlasin nih. Tuh kesebut mulu tuh. Itu tuh orang utang bensin. Nah, iya, keucap-ucap. Iya, jangan sampai gue ikhlasin. Gitu lah. Ah, nggak bisa begitu. Aja. Iya, makanya diakatin. Diakatin. Kayak orang tuntut nih. Udah ikhlasin aja. Iya. Ikhlasin aja udah gitu. Ikhlasin aja udah, jangan Iya. Ya gue ya, iya. Iya, begitu aja dah ibarat kata gitu. Nah, itu soal kita berutang. Yang paling urusan soal yang paling sensitif lagi nih, Cing, ada nih soal apa coba yang kemarin ada ditanyain, aneh. Soal utang, ya, keluarga. Terus utang suami sama istri nih, Cing. Nah, ini yang ribet nih urusannya. Emang ada utang suami sama istri? Ayo penonton, pernah ngalamin kagak nih yang suami sama laki bini pernah itu ngutang apa itu sedekah? Nah, ini kita tanya juga nih ntar biar kita tahu bagaimana tuh punya pengalaman apa kagak. Iya. Nah, kita mau istilahnya kita mau sharing ilmu nih, Cing, hari ini biar kata laki yang lihat senyum aja tuh, Pak. Iya. Iya. Ya, kagak usah ditaruh, kagak apa-apa juga. Iya gitu ya. Kelihatannya senyum ya. Senyum-senyum gitu ya. Ini kita banget juga ya, Cing. Kita kan jadi buat kita sendiri, kita ngasih tahu diri kita sendiri dulu ya, Cing. Ibarat kata ya, gitu bener, ya. Ya, biar kita juga kagak begitu gitu. Nah, ngomong-ngomong soal utang nih, masalahnya kan ke bawah sampai mati nih kalau di agama kita ya, Cing. Ya kan? Ibarat kata begitu. Nah, biar kata suami sama istri ini juga hati-hati nih penonton. Aneh belajar banget kemarin, bener-bener dikasih tahu nih sama Ustadz Aneh nih katanya. Nah, ibarat kata dari awal kita nikah, ya kan? Itu kan ada mahar tuh. Iya nggak, Cing? Ah, iya, mahar. Iya, Cing? Iya. Ada mahar. Nah, pas laki kita ngasih mahar ke kita, ya enggak? Makanya mahar itu ya disaranin banget itu yang berharga, Cing, nggak bisa dijual karena itu nafkah pertama tuh yang dikasih laki ke bini, begitu. Lah, kan kita banyak salah ya, Cing. Waktu itu kan kita terus aneh seperangkat alat sholat sama Al-Quran, kan gitu ya. Terus aneh nanya sama Ustadz aneh, lah Ustadz kemarin pas kita begono kata gitu, itu kan berharga, berharga apanya katanya, emang bisa dijual tuh Al-Quran, katanya begitu. Lah kagak gitu. Lah ya berarti waktu itu lu waktu nikah belum berilmu, begitu aneh digituin katanya. Ya udah kita ikhlas dah. Babe Rapi, iya. Ya begitu dah. Nah itu ceritanya ternyata ada urusannya sama harta. Iya, itu kan zaman dulu. Cing. Ya. Iya, zaman dulu ya kita kagak tahu ya. Emang jahiliyah ibarat kata kita kagak punya ilmunya ya kan. Nah, ntar nih kan kita yang nonton nih banyak generasi yang milenial nih, Cing, ya kan, generasi Z gitu ya. Juga milenial. Nah, ntar dilihat kalau emang kita mau ngelamar nih, ya, si abang-abang jangan sampai yang kagak bisa dihargain pakai duit. Kudu dihargain karena apa? Itu tuh. Nah, itu kan kalau mahar boleh utang tuh, Cing. Nah, ini kita ngomongin utang nih, laki bini ini. Dari urusan kita ijab kabul, ya nggak sih? Ya. Kalau misalnya utang boleh. Cuman ingat ketika itu utang berarti kan kudu dibayar, Cing. Biar kita laki sama bini. Udah. Jangan mentang-mentang. Udah sah. Laki sama bini. Udah sah, lupa dibayar tuh mahar. Lah, terketagi di akhirat, Cing. Gitu, Cing. Lah kan bini gue, lah. Tetep aja. Iya. Ada Bang Hanapi nih katanya suami istri enggak ada utang, melainkan suami kewajiban kasih istri katanya. Nah, nih kalau soal ini benar nih, suami kan kewajibannya nafkah nih, Cing. Iya nggak, Cing? Betul nih ya kan? Tapi kalau misalnya istri sekarang, zaman sekarang kan banyak yang kerja tuh, Cing ya. Iya, Cing. Ya kan? Ya. Nah, menurut ilmu yang aneh pelajarin, kalau yang namanya istri kerja atas ridho suami ini, Cing ya, kudu ya, atas ridho suami dulu ya kan. Nah, itu emang hartanya istri, Cing. Nah, kalau misalkan niat bantu lakinya, misalnya ada kurang-kurangnya dah buat kita berdua, aneh boleh kerja kagak? Ya dah, kita relain kerja. Nah, ntar tergantung istrinya. Istrinya misalnya kita sedekah, saya sedekahin atau enggak. Tapi ini ntar kalau misalnya duit aneh yang dari warisan dari emak aneh utang ya, ntar laki kita bayar ya, itu boleh juga Bang Hanapi, boleh. Jadi ada hak istri itu kalau istrinya nyari duit, ya kan? Terus istrinya dapat hibah atau waris dari orang tuanya, itu bukannya harta laki gitu. Nah, kalau emang mau dijadiin harta bersama, diakatin, berarti akadnya sang istri itu sedekah. Begitu. Berapa sedekahnya? Kudu ada jumlahnya, Cing. Kudu ada jumlahnya biar kagak goror. Tertulis ya. Kagak jelas. Tertulis, Cing. Kalau emang istrinya bilang, ah lakinya lagi butuh nih, aneh ada ini nih, ada duit hibah dari orang tua aneh gitu kan ya. Terus kita bilang sama laki kita, tapi ini utang ya, soalnya kan ini emang punya pegangan aneh. Nah, kalau emang akad utang piutang, berarti si laki kudu getol cari duit buat bayarin utang si bininya. Begitu, Cing. Itu utang suami istri ada. Jadi emang kalau di Islam itu kudu ada kepemilikan harta. Begitu ceritanya, Cing. Oke. Iya. Mantep nih. Ada yang nanya nih, Cing. Ada yang nanya lagi. Banyak yang nanya. Mana dia? Mana nih ya? Ini ada Pemaya nih. Makasih dua coach, kencengin lagi deh catatan sama appointment dengan semua utang. Bener. Itu memang wajib gitu ya. Kita pokoknya saling kita ngingetin biar kita ibarat kata saling barokah ya kan. Benar. Yang lagi baik, yang bayar juga baik. Itu kan enak jadinya kita ya gitu. Nah, ilmunya bermanfaat alhamdulillah. Makasih, terus ribet ya katanya. Kata Bang Yuli nih, ribet ya kok laki bini ada utang. Iya, kalau di agama kita kudu begitu kan, masing-masing punya harta, ada harta istrinya, ada harta suaminya. Jadi itu memang harus dipisahin. Itu urusan ntar sama waris kita, sama waris siapa yang duluan kita meninggal dunia, mana yang dibagi nih hartanya. Begitu. Jadi kudu rapi emang di Islam mah kudu rapi. Ini harta laki apa harta suami? Begitu. Ini utang apa sedekah? Begitu. Jadi kalau laki mau ngehibahin, berarti dihibahin. Ini ada kasus nih, Cing. Ada kasus nih. Ini kasus nyata. Ya, real ya? Ada mantan pejabat lah di negeri ini. Cerita elah negeri ini gitu ya. Di republik ini. Ya. Nah, ceritanya begini. Ini zaman dulu, zaman sekarang nih ceritanya. Oh, orangnya masih ada sekarang, tapi masih hidup. Pejabatnya udah meninggal dunia, ya kata dunia. Nah, si bapak pejabat ini ya kan punya rumah gede, ya kan. Terus waktu dia masih hidup, dia bilang sama bininya, kita Bu, ini ntar rumah saya sekarang udah hibahin ke ibu dah. Kita ibu yang rawat saya, ibu yang itu udah hibah tuh, jatuh hibah kan gitu ya. Jadi itu rumahnya ibu, yang atas ibunya. Si bapaknya yang ngehibahin ke bininya. Ya, si suaminya. Ya waktu itu buat istrinya, padahal masih atas nama suaminya, tapi secara agama udah dihibahin ke istrinya. Cuman sayangnya tuh lagi tuh kemarin kagak ada hitam di atas putih. Ya kan gitu, ya kan? Doang ya. Ini lisan. Nah, cuma lisan doang. Nah, singkat cerita, si bapak meninggal dunia. Si bapak meninggal dunia nih. Nah, itu punya anak berapa biji gitu? 6 apa 7 lah. Nah, ini lupa, ada laki, ada perempuan lah gitu ya. Nah, terus kan kagak dibagi-bagi nih, ya kan? Itu tuh rumah, yang lainnya udah dibagi, deposito udah dibagi, semua udah dibagi, ya kan? Nah, terus udah gitu, ini rumah kagak dibagi-bagi. Nah, si anak nuntut sama ibunya. Nuntut dibagi nih, gitu. Kan gitu ya. Nah, terus udah ternyata itu udah diibahin sama ibunya kan gitu. Jadi itu bukan harta waris, bukan harta yang kudu dibagi sama bapaknya. Walaupun itu soal lisan, akhirnya disumpah tuh sama ustadz apa dengan adanya saksi kalau itu emang udah hibah. Nah, ini soal utang begitu juga. Jadi kalau misalnya itu tadi nggak dihibahin sama bapaknya, nggak dihibahin, bapaknya pas meninggal punya utang, tuh rumah kudu dijual tuh untuk bayar utang. Tapi karena itu udah dihibahin sama bininya waktu si bapaknya meninggal dunia, itu kagak bisa dijual, Cing. Orang bukan punya dia, bukan punya si mayit, Cing. Benar. Begitu, ya kan? Nah, ada tanya nih, Cing, dari Mbak Ina Godia nih katanya. Kalau udah jadi kadung harta bersama, walaupun si istri yang kerja keras, bagaimana, Coach? Kan seperti ini kan tidak umum, tidak semua orang mengerti tentang ini. Nah, makanya kita ibarat kata kita buka nih, Cing ya. Begitu kan kita kudu tahu nih, ini ilmu agama kita. Gitu ya, Cing ya? Iya. Gitu ya. Jadi sekarang ini banyak banget kejadian lah. Bukan berarti ane juga udah sempurna nih. Kita juga masih belajar terus sih, Cing. Ya. Kita masih belajar terus. Jadi kita sama-sama kagak enakan, tetap di Islam tuh kagak ada kagak enak kagak enakan. Biar kata suami istri kudu tetap duduk bareng. Ya nggak, Cing? Iya. Ini punya siapa nih rumah? Berdua, punya berdua apa lo kasih hibah ke aku? Kan gitu ya, Cing. Ini mobil siapa nih? Kan gitu ya. Darling gitu kan. Ini hibahin ke aku dong, gitu ya, ibarat kata begitu, Cing. Jadi kalau misalnya emang suami istri ada utang, ya suami atau si istri ya misalnya emang saya utang dah, misalnya si istrinya mau belanja nih ya, mau belanja tas Hermes, emang gitu ya. Udah ntar kita utang dulu deh, utang dulu sama laki kita gitu. Boleh utang. Jadi ntar kalau misalnya kita yang punya duit, bininya kerja, kita bayar. Kan gitu. Jadi begitu, Cing. Emang kudu begitu di agama kita. Gitu, Semuanya Cing. Diatur ya, Terus karena ini berkaitan dengan semua diatur, Cing. Karena Repotnya itu tadi kalau urusannya ribet. Malah nggak diatur, bisa berantakan ya, Pok. Ya, berantakannya gitu, Cing. Nah, itu urusannya. Ini ada kasus lagi yang soal utang piutang pas sudah meninggal juga nih si mayitnya. Urusannya kan begitu nih. Ada nih lagi keluarga lain, suaminya juga meninggal dunia. Nah, hartanya ternyata suaminya emang kagak waktu itu cuman nafkah doang, Cing. Istilahnya yang beli aset itu emang bininya. Nah, waktu itu bininya emang bilang karena aset itu dari orang tuanya, Cing, dari orang tua. Dari Keturunan orang ya? tua si Iya, dari orang tua bininya kan gitu. Jadi katanya bininya nih dari orang tua aneh, jadi tetap milik aneh gitu. Nah, ternyata si suami ini punya utang pas dia meninggal dunia, Cing. Nah, itu kan jadinya kan tuh rumah kagak bisa dijual buat bayar utang suami, Cing. Benar. Iya. Begitu. Ya kan? Jadinya Nah, hati-hati nih makanya kalau nonton, makanya kalau kita berutang kudu hati-hati. Yeah. Terus ntar kita suami istri juga kita catet, ini hartanya siapa, begitu. Nah, sedangkan keluarga suaminya nuntut, nuntut. Nah. Itu rumah kan punyanya anak aneh, punyanya kakaknya aneh, punyanya adiknya aneh, bagi dong itu rumah. Nah, begitu keluarga dari laki nuntut. Nah, padahal ini punyanya si bini. Nah, ini banyak, Ci, kejadian begini, Ci. Jadi memang kok kalau Kasian kan. Kalau kita ngomongin soal utang piutang, kalau kita bikin nyusun buku nih, lah banyak banget, tebel banget ya, gitu. Karena setiap orang punya kisah masing-masing. Yang enak-enak, yang gak enak, gitu, pelan-pelan aja dah, gitu loh. Kita juga sapa juga ke teman-teman, ya. Iya, teman-teman. Mas Andi Anip Mursid, Bang Toyib, izin nyimak, mangga. Terus ada Pospam, wah nyimak. Mbak Lia, assalamualaikum. Wah, kata Mbak Yuli begono, iya, gitu ya. Setahu gue, Pospam tuh punya utang sama kita tuh, Po. Udah punya utang apaan? Ah, mau traktir makan. Nah, asik dah kalau itu mah, aneh mulu ntar setiap jam. Nah, ini ada teman aneh nih. Dokter Widya tuh, alhamdulillah, padahal dia masih sempat aja nongol, padahal dia juga punya acara nih jam 4, coba dah. Alhamdulillah. Aneh punya pertanyaan nih, Cing. Aneh punya pertanyaan sama penonton. Nah, kalau istri punya bisnis, modalnya dapat dikasih dari suami, termasuk utang yang wajib dikembalikan apa kagak? Nah, ini juga banyak nih persoalan nih, kita kan lagi ini kan. Lo nanya siapa nih, Po? Nanya ke pemirsa apa? Aneh yang nanya penonton, aneh nanya penonton, kali-kali ada yang tahu gitu. Diulangin lagi, Po. Pertanyaannya begini, kalau istri punya bisnis, ya kan, modalnya dapat dikasih dari suami. Nih, modalnya dari suami, itu termasuk utang yang wajib dikembalikan apa kagak nih? Nah, itu gimana tuh? Ada yang mau sumbang saran kagak begitu. Oke. Padahal clue-nya udah ada tuh, Pak ya, clue-nya yang depan udah kita sebutin ya. Iya. Ntar kita kasih tahu, ta. Iya. Tapi silakan ntar kalau seandainya ada yang punya pendapat kita kasih dulu, Cing. Kan kita kan istilahnya kita berbagi di sini. Itu soal suami istri, Cing, utang. Jadi utang ini ya, bukan soal yang kecil, Cing. Iya, makanya banyak banget yang WA ya kemarin untuk diterusin gitu ya. Jadi emang kutu kita sama-sama baik. Ya kan, kutu kita baik. Kitanya yang ngasih utang juga itu pahala tadi berpikirnya. Nah, juga dengan cara yang baik, ya enggak? Terus yang punya utang juga niat yang baik. Jadi kita sama-sama barokah, sama-sama saling doain, begitu. Ya, Po nih, Po. Nah, ini ada yang jawab nih. Bang Toyib. Ini Bang Toyib. Kak. Dikasih, nih, Po, Bang Toyib ada nih. Bang Toyib. Bang Toyib udah pulang belum nih, Bang? Pulang belum nih? Udah mau lebaran lagi nih. Iya. Bang Toyib kagak pulang-pulang. Bininya itu udah cariin. Iya, kali ini Bang Toyib udah pulang. Ntar kita bacain, Bang Toyib kalau judulnya dikasih, ya berarti kagak perlu dibalikin dong ye, begitu kata Bang Toyib. Nah, kata Bang Anapi, itu kategorinya bukan utang. Begitu kata Bang Anapi. Kata Mpok Lia, wajib dikembalikan, coach. Bisnis mah bisnis, urusan rumah tangga lain lagi, katanya begitu. Gue demen nih sama si Lia ya. Iya. Mbak Ina katanya tergantung akadnya nih. Biasanya dibalikin akan masuk uang rumah tangga atau pribadi suami. Nah, cakep. Jadi banyak ya kita punya ini. Terus gimana nih ceritanya nih yang aneh pelajarin, bagaimana nih kalau utang bisnis gitu ya, utang bisnisnya istri gitu ya. Nah, berarti jatuhnya di bisnis nih, Pak ya. Nah, ya, di bisnis nih kita kan ngomongin duit sama bisnis ya, ya kan di lenong bisnis ini. Nah, kalau misalnya tuh bisnisnya istri sendiri ya, balik lagi nih di agama kita nih penonton, ya kan? Nah. Kita kudu bener-bener list ya, list buat daftar ya, lebih benernya kita ketemu lagi nih, list. List nih ya nih penggaris atau apa-apaan, list. List penggaris. Iya. Buat daftar harta ya, buat daftar harta itu kudu wajib. Termasuk harta daftar kemana, Po? Daftar kemana? Ya, daftar di kita diri, Cing. Pakai buku, ya, jangan pakai kertas lembaran, bisa hilang, kan gitu. Ya. Daftar ke kudu daftar di buku. Ya, daftar ke kelurahan, sama daftar ke Samsat. Gitu kan, jangan. Jangan, Ntar ya. kagak diterima. Itu bikin SIM ya. Bukan. Ketahuan Itu duit bikin kita ya. SIM, Tar. Oke, Iya. daftar ya. Jadi pertama didaftarin dulu yang namanya harta suami mana, Ngomongnya harta istri mana. Terus Ngomongnya jangan didaftarin. Kesannya tuh akhirnya kita diapain? Masuk sekolahan didaftarin dong. Ditulis. Ditulis. Oh, ah, lu Iya, ngomong ditulis Iya, nah. atu-atu. Kalau Iya kan? ngomongnya Ditulis. iya. Tinggian ya, Ane? Iya. Iya. Kita turunin dikit ya, Cing. Kita turunin dikit. Oke, yang tinggi. Iya. Oke. Turunin Ya, dikit. Nah, ditulis. Ya, dicatat, ya kan? Ditulis. Kita kudu duduk, pokoknya intinya kita suami istri, yang namanya suami istri, jangan cuma kalau malam doang duduk bareng gitu. Iya, Nah, jangan kita ngomongin utang duduk bareng, begitu. Nih nggak, Cing? Duduk Nah, bareng. lakukan Ya, Pak, gitu. ya. Ah. Iya, kudu mau, jangan cuma mau enaknya doang, urusan utang juga kita duduk bareng, kan gitu ya, urusan bisnis sama utang. Begitu, Cing. Nah, duduk bareng nih. Ini bisnis aneh nih, ceritanya butuh modal nih, Yang. Ya elah ngomongnya Yayang, kan gitu ya, Cing ya? Yang Kita kalau lagi ngomongnya Yayang. Kalau lagi butuh duit ngomongnya Yayang. Ya iya, gitu ya. Yayang lagi punya duit banyak, kita pinjam modal. Nah, kalau karena ini bisnis, nah kita bener tuh akadnya dulu apaan, ya kan? Karena ini bisnisnya itu kan milik hartanya si istri nih, ya kan? Bisnis milik hartanya si istri. Jadi akadnya kita perbaikin dulu apaan akadnya. Ini si suami hibah sebagai modal bisnis buat memperkaya bisnis bininya, gitu kan? Kalau bininya kinclong kaya kan enakan, ya, dia juga kena hebatnya tuh ya, bininya Kereta. Kinclong kan gitu ya. Iya, akadnya mau dihibahin sebagai modal atau emang akadnya emang hutang. Jadi istrinya yang kudu emang bisnisnya kudu cakep, kembaliin tuh modal. Lah kan itu kan asetnya laki kita, asetnya laki kita kan asetnya kita juga ntar kalau kita minta kan gitu, Cing. Ntar, Gitu, Cing. Kita kili-kili gitu ntar hibahin aja ya. Nah gitu, makanya yang baik-baik jadi bini. Kan gitu ya, Cing. Iya. Begitu. Jadi kalau emang utang berarti masuknya ke catatan utang bisnis. Bahwa kita ada utang bisnis kepada investor lah, investornya lah kita sendiri. Kalau Begitu, Cing. kalau Nah, itu. bahasa, apa namanya, angel investor. Iya. Angel investor. Nah, ini pas banget kata Mbak Ina, lagi mau minta modal. Nah, kudu proposal, jangan salah ya, Cing. Biar kata laki Ina, kita, lo baik-baikin laki lo kan gitu. Lo baik-baikin, cara malam lo. Iya, Iya kan ya? Bikin candlelight dinner kan gitu ya, Cing ya. Gitu, Cing. Kan gitu. Jadi baik-baik. Totonya pas bikin candlelight dinner makannya ketumben, bisa makan tempe orek doang, apa ini pakai ada steak-steak segala, kata lakinya begitu. Kita sodorin proposal buat modal, Cing ya. Begitu dah, ibarat kata Kalau begitu lah, boleh kalau boleh. Melangkah, Gitu. nih yang ke laki, yang penting usap kepala ya tuh udah, diem dia. Iya, begitu. Mau yang mana Nah, diusap kata palenya, Bang terserah Anapi. dah. Lah iya, kata Bang Anapi, suami kasih modal usaha untuk istri itu mah bukan utang, katanya karena buat modal bisnis bersama. Nah, ini kalau bisnis bersama boleh kita omongin. Kalau bisnis bersama, istilahnya ini ntar pemisahan yang kayak kemarin tuh, Cing, yang kita pemisahan Bahas uang yang pribadi sama uang bisnis di apa namanya yang kemarin kita udah omongin. Benar, jadi bisnis bareng-bareng kan gitu ya. Nah, kalau tadi kita ngomongnya kasusnya kalau bisnisnya istri sendiri nih, kan bisa jadi kan dia punya bisnis bareng sama temen-temennya, si suami punya bisnis bareng sama temen-temennya gitu. Tapi kalau emang bisnis ini kita berdua, terus udah gitu modal dari suami ini, nah itu sebagai hutang kepada pribadi kita, kepada keluarga kita, atau mau dibuat tambahan modal, boleh kayak gitu. Jadi benar tuh kayak gitu. Jadi akad sih, jadi balik-balik lagi akad sih ya, Cing. Akad Gitu. lagi, akad lagi, Jadi kok. akadnya, akad lagi, akad lagi. Kayak orang Utang kawin, emang perlu kudu kayak orang mau akad. kawin, akad kok. Lah, iya. Hati-hati ya, yang namanya akad ya, itu beda antara halal sama haram tipis man gara-gara akad, Cing. Bener. Tipis banget kayak benang sutra. Iya, bener. Antara benci sama rindu, tipis, Cing. Iya, gitu, Cing. Kan begitu. Jadi hati-hati nih akad. Ya, begitu tanpa akad dia haram, begitu pakai akad dia halal. Kan begitu. Dike juga begitu kan, Dike juga begitu. Benar, benar. Sama kan begitu. Jadi sama. Jual beli Kalau barang dia itu pakai sama. Akad, Belum tentu kan juga akadnya sesuai dengan syariah, Po. Kita lihat juga kan akad seperti apa. Tentang gua ada akadnya nih. Lihat dulu akadnya kayak gimana. Kalau akadnya utang bener ada akadnya, tapi dia menzolimin, ada manfaat, dia manfaat, bener juga kan gitu. Iya, kan ada caranya juga nagih utang, kagak boleh galak kita gitu. Lah kita jolim ntar sama yang nagih utang, kagak boleh, Cing. Jadi jolim juga tadi yang ceritanya encing, kena ajab jadi. Gitu. Masuk sinetron ntar. Repot urusannya. Masuk sinetron. Ingat-ingat nih kalau kita istilahnya kita nagihnya ngapain sih pakai galak-galak, istilahnya rezeki mah istilahnya kagak kemana ya, Cing. Ntar kita doa sama Allah biar kita juga dapat rezeki. Kita doain terus teman kita yang itu juga punya rezeki kan ya, Cing, saling doa gitu. Ya kan gitu, Cing. Nah begitu dah enaknya. Itu yang soal suami istri, Cing. Nah, kalau keluarga juga sama, Cing. Kemarin ada terus sama orang tua juga ada yang bilang, emang sama orang tua juga kudu diakatin, Mpok Coach. Ada yang nanya begitu, Cing. Ada. Nah. Nggak ada. Menurut Cing bagaimana coba? Yang kalau sama orang tua gimana, Cing? Itu yang namanya akadnya minjem ya balikin. Mau dia itu orang tua, mau dia itu laki, ini maupun anaknya juga akadnya pinjam ya balikin. Bener, Cing. Jadi begini masalahnya kalau akadnya minta aja, Po. Iya kan begini ya. Kan kadang-kadang yang namanya namanya orang tua kan kita rezeki-rezekian, ada anak yang cakep, ada yang orang tuanya masih moncer juga rezekinya, anaknya lagi itu kan kita itu tetap terserah gimana kondisi Allah kasih kita rezeki ya. Nah kalau emang kita misalnya pinjem duit buat modal di kita sama orang tua, ada dua nih, kita dikasih ibah, ya kan? Kalau orang tua masih hidup namanya ibah nih, bukan waris, ya nggak? Ibah, ya. Terus udah gitu kalau kita pinjem ya kita pinjem. Soalnya begini, Cing, yang kemarin kita udah kita singgung dikit. Kalau emang kita itu pinjem, kagak ada akadnya. Terus kita ngomong kosong kata nih ya, namanya manusia kita bisa meninggal dunia, orang tua kita istilahnya sunatullahnya duluan, walaupun bisa jadi kita duluan ya, Cing, yang mati gitu kan gitu ya. Duluan, Po, yang gue duluan. Sunatullahnya. Begitulah kan sunatullahnya kan yang tua, Cing, kan gitu. Kita kan kagak tahu, tapi kan kita bisa jadi juga kita duluan ya, Cing, ya kan? Oke. Ngomong tuh jangan deket. Aneh kagak pakai telunjuk, Cing. Ya, tapi mungkin ke gue. Aneh nunjuk. Mungkin ke gue. Aneh yang nunjuk. Jadi begitu, Cing. Karena gini, Cing, hartanya orang tua kalau dia udah meninggal itu hartanya si fulan-fulan kakak adik kita. Iya kan? Itu harta waris. Jadi kita berutang sama harta waris. Hati-hati tuh begitu. Ya, ini memang. Ini ada Bang Anapi, Bang Anapi. Jika suami kasih utang ke istri untuk usaha, kalau misalnya usaha istri tidak berjalan sesuai rencana, kan kasihan jika tidak bisa dibalikin modalnya. Jadi lebih baik dikasih aja untuk modal. Wah cakep nih kalau suaminya kayak begini. Itu paling baik. Jadi istilahnya kalau di kemarin ani baru belajar namanya ada piramida Abraham Maslow. Jelah begitu. Tinggi banget nih aneh. Jadi kalau laki, kalau manusia, istri kita manusia ini udah sampai gitu mikirin tanggung jawab, Cing. Itu udah paling level atas, Cing. Kagak usah merasa dihargain, kagak. Jadi emang karena udah bentuk tanggung jawab. Ini udah level tertinggi menurut Abraham Maslow. Ya lah begitu. Maslow itu kayak permen yang bisa itu Maslow. Dan Mas Melo, Cing. Mas Melo DJ. DJ Mas Melo. Begitu. Oke. Begitu, Cing. Kayaknya kita nyerocos. Kurang berapa menit nih? Nggak tahu nih biasanya. Lagi, Cing, man. Biasanya ada yang ngingetin kita kalau ngomong. Ya. Lah iya ini kagak ada, diem-diem baik, pada tiduran apa kali ya? Iya, kebanyakan makan kangkung kali, Cing, pada ngantuk ini kayaknya. Stun kangkung gitu. Gitu. Ya udah. Iya. Kita oh iya, apa namanya? Kemarin selamat, Cing. Kemarin aneh mau ngasih selamat, Cing, kan sama teman-temannya tuh punya program Tanya Coach, ya kan? Kemarin udah iniin apa, ada Bang Pendi, ada Po Ardia, ya kan? Ya, itu jadi inspirasi banget tuh buat aneh gitu. Mudah-mudahan ntar kedepannya Tanya Coach ambil lagi teman-teman kita nih, siapa nih ntar kita yang bisa jadi inspirasi buat teman-teman kita yang lain, ya kan, Cing? Begitu, Cing. Jadi memang pas kemarin tuh hari Sabtu, siapa sih dokter Ardia ya? Iya, Dokter Adia. Betul. Ya pokoknya kita saling berbagi ya, Cing. Ya, pas gue lihat ininya, sesinya, dia cakep tuh. Yang gue tangkep, dia sudah tuh yang namanya uang darurat. Yang kedua, makanya dia berbisnis nggak pakai utang. Yang gue tangkap tuh ya. Gue tanya, siapa yang ngajarin? Investor, gitu. Cing. Terus siapa yang ngajarin? Siapa yang ngajarin? Jadi, nah, lihat deh tuh lenong bisnis dari pertama sama sekarang gitu. Nih katanya Coach Alfred seru ceritanya, Cing, sama Mpok. Alhamdulillah. Kita pengen manfaat biar kata dikit doang mah ilmu kita yang keluar gitu. Itu mah iya, ingat tinggi kita kalau bahas hari Sabtu Minggu sore suasananya santai. Nah. Kita rapping nih terakhir, Cing, udah kurang 3 menit katanya. Ya, 3 menit lagi. Nah, kok gue lihat katanya lu kan mau ngasih voucher ya? Ane tetap ngasih voucher. Kemarin kan udah tuh. Cuman kan istilahnya kalau namanya voucher finansial tuh konfidensial, Cing. Ya elah. Ya, rahasia. Bah, elah. Gue lu nggak ngasih. Kirain gue lu nggak ngasih, Pong. Diem-diem baik sih lu. Ah, kagak, kita kan konfidensial. Kalau namanya finansial, finansial tuh konfidensial. Konfidensial. Bahasanya ribet ah. Konfidensial, Cing. Konfidensial apa sih? Rahasia. Oh, rahasia. Ngomong dong rahasia. Oke, siapa namanya tuh? Makanya besok tuh apanya? Ada dah, konfidensial. Konfidensial. Gitu. Oke. Iya. Jadi sekarang dua lagi. Dua orang ya? Dua lagi boleh, Encing dah kasih pertanyaan dah nih mulu yang ngasih pertanyaan dah kagak aci. Tan, Cing, cepat. 2 menit. Nanti aja deh. Gini, simpel. Pok, Abang, Pok. Satu kata apa yang didapatkan di sesi Lenong Bisnis hari ini? Satu kata aja. Satu kata ya. Mau ditaruh di mana tuh? Di IG Encing, di IGTV. Ya, boleh ditaruh di IGTV, boleh ya. Di sini juga boleh, di IGTV juga boleh ya. Bang Anapi, lo ntar dulu aja. Bang Anapi, belakangan lo. Bang Anapi, ya kan? Yang belum makan deh. Satu kata yang menginspirasi dari Lenong Bisnis di sesi sore. Kata aja, jangan banyak-banyak. Oke. Dah, kita rapping berarti ya, Cing. Hari ini kita utang-utangan kita kelarin. Besok kita minggu depan kita ngomongin soal itu, Cing. Bagaimana cara penjual produk dah kita coba, namanya bisnis. Kadang-kadang jual produk lu capek, jejungkiran balik-balik, ngapa sih kagak sesuai dengan apa yang kita harapin. Nah, itu kenapa ya? Nah, kenapa ya begitu? Ya, nah, berarti ngomongin. Kita untuk urusan yang kayak gini udah kelar nih ya, yang utang-utangan ya. Udah kelar dulu dah. Iya. Besok gimana soalnya kalau diterusin nggak habis. Iya. Ya. Ah, kagak habis-habis ah. Kagak habis-habis. Buku utang. Jadi buku ntar berjilid-jilid ntar bukunya gitu. Oke, insya Allah. Nah, pokoknya begitu. Minggu depan ya kita bahas. Minggu depan gimana kenapa sih gitu ya. Dari sisi bisnis kenapa sih kita udah jejungkiran balik gitu ya, istilahnya jungkiran balik bisnis, jualan dagang, tapi ngapa hasilnya begitu-begitu aja. Nah, kalau yang mau tahu kenapa itu dan kudu bagaimana kitanya, istilahnya biar ada hasil yang sesuai dengan kita harapkan, dan kita stay tune dah di Lenong Bisnis minggu depan. Begitu, Cing. Oke. Masuk bulan Zulhijjah. Gitu loh. Iya, masuk bulan Zulhijjah. Insya Allah mudah-mudahan kita doain nih semua penonton kita kurban. Ya, Cing ya, biar kurban. Insya Allah, semoga gitu ya. Di Lenong Bisnis ya, apapun orangnya, mau laki mau perempuan, cakep atau cakep banget, jelek, nggak jelek. Ya. Kita doain semoga semuanya berkah. Ya, urusannya dilancarin, dia punya bisnis dilancarin, yang punya anak dimudahin semuanya. Nah, karena semakin dekat dengan Allah, semakin memudahkan segala urusannya. Utang piutang. Itu katanya sabar, kata Coach Alfred sabar, kata Bang Hanafi diikhlasin, katanya begitu. Oke, pantun aneh terakhir rapping pakai pantun. Buah pepaya, buah pare. Cakep. Dari kebon Bang Aji dulu. Yang luasnya kagak kira-kira, ya kan? Penonton, akhirnya sampai kita di ujung acara. Ya, insya Allah dah. Ketemu lagi kita di minggu depan jam 4 sore, iya kan? Iya. Cakep. Sore ini, terima kasih atas waktunya. Sama-sama, Cing. Sedikit ada manfaatnya, semoga teman-teman juga yang sudah lihat acara kita, ada Bang Hanafi, ada Bang Toyib, Bang Toyib semuanya, pulang. Makasih ini semuanya. Tuh. Ya, oh ya, Bang Toyib suruh pulang, Pok, kasihan tuh, Pok, bininya. Iya, Bang Toyib, Bang Azhar, makasih, Mpok Tia, Mpok Betty, banyak banget. Ibu Enggah tadi juga datang, alhamdulillah. Mpok Lia, Mpok Maya. Alhamdulillah semua datang, Mbak Ina, ada Bang Aditya, semuanya, ada siapa lagi tuh? Ada tadi apa Widya, pokoknya alhamdulillah dah kita hari ini gitu ya. Ada Coach Pam, Bang Andi Anip ya. Terus pokoknya semua Pak Mpok Yuli, semuanya alhamdulillah. Mudah-mudahan besok kita ngomongin lagi yang lebih seru ya, Cing. Soal duit sama bisnis di Lenong Bisnis jam 4 sore. Ngomongin Lenong Bisnis nggak pakai nangis. Nangis. Nah. Iya, jangan nangis lah. Ngapain gitu ya. Kita buat terima kasih Bu Reni. Iya. Saya Cing Lutfi. Terima kasih juga buat penonton. Saya Bu Reni. Izin pamit, mohon maaf lahir batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.